Haini hai lamsogo ani viewers rokno ani YouTube channel o. Phaidi ang norokni bagwi haini hai tini haini hai video kwtal tubui phaiphikha. Tini ni video khe mo hai wngnai. Chwng tam hwnai jotono chini future no sai mano muchung hai diba na? Chini thinang tamo wngno. Belai o uanama singchano. Ba. Abo tam hwnai chwng podre pod yapha nainai, hai nainai rok thani o chwng bebak sina muchungo. Hai phano chwng sina muchung khub chini thinang bahai wngno. Phiya ba ang norok bagwi tini kaisa future sijaknai montro tubui phaikha. Norokno jotono ang phwrwng rwnai do. Future no bahai khe nainai. Ang abono tini norokno o video ni through twi ang phwrwngwi ribai anw. Hinkhe haini bagwi ani o video ni twi hai khe ba ang kisa masa video ni twi kok sama rok kisa swk phano swrwngjaknai rok tong bwla hwnwi jodi norok uansuk ang khe kisa subscribe khailaiwi share rok khailai jari ta. Do mo khe kok khe hai chwng future bahai khe sinai. Chini future no to chwng thinang tamo wngnai, chwng podre pod professional ni borok tongo. Chwng tangwi chanai, chakri khainai, bebsa khainai, kebo ba sikla tongano, kebo ba kaijak tongano, kebo ba nukhungni hamjwk tongano, kebo ba chamari tongano. Chwng joto type ni chini future tamo bahai khe thangnai. Chwng abo khub sinani muchungo. Chwng bahai khe thwino, bwswk ayu logwi tongno. Phiya ba bahai khe thwino, tam rugi manjagwi thwino, abo hai rok le swnamnai sani thani o simi se amhai rok le tongo. Joto yapha nainai hai nainai rok phano, borok phano saimaya je swngwi phano nai nai di. Bahai khe thwino, tam rugi manjagwi thwino, bwswk ayu logwi tongno, kebo saimaya. Tabuk kok khe future no chwng bahai khe sinai. A kokno ang puila o tisaka. Tini o video to abono specially. Future bahai khe sinai himani kok khe hai se. Chwng miya, miya no hwnkha khe past no. Tini wngwi tongmano khe present. Khanani salno hwnkha khe future. Tini je stage o, je level o chwng tini tongo, abo miyani result se. Chwng miya tamo samung khlaikha, a miyani result se tini wngwi tongo chwng. Ge khana, future to khana se. Khana chini sal bahai thangno, bom hai wngno chini thinang khana. Hwnkhe abono sinani hwnkhe nwng just tinini salno muitu khaidi. Mane present. Present no nwng tamo khlai tong? Je present no khlai cholwi tongo, abono khanao nwng result mannai. Am hai ta. Hwnkhe haini bagwi chwng future no sinani kwlaisa se ani mote khe. Nwng tini tamo khlai, aboni uporo no khana wngnai. Ang tini romdi, ang tini tam hwnai porikha hwnkhe, ang tini kaham khe porinai borok jodi wngmani hwnkha hwnkhe, khanao ani a porani twi ani khana future wngnai. Tini je borok poriya achugwi tongnai, aboni future bwswk poriya khe tamo wngna ba? Ama hai hai je kunu profession o chwng je chwng samung khai tongmani, tangwi chanai wngthwng, hai wngnai wngthwng, chwng o kokno simi no muitu narwkdi, ang puilano sakha je tini miyani samungni result chwng tini mano, tinini samungni result khana wngnai, abono chini future. Tini nwng tamo khlai? Nwng je kunu profession ni borok wngwi mano. Nini future no nwng jodi bright khainani muchung kha khe, future no kwchwng khainani muchung kha khe, tini samung kaham khaidi. Tini step kaham nadi. Tini decision kaham nadi. Abo hai khe nini future pha haino thinango kaham wngnai. Tini se nini decision se hamgraya. Nini step nama se hamgraya. Nini samung tangma se hamgraya. Borok nini future bo chwngna ba? Future mwnak wngnai ta. Tini kaham khlaimani tongkhe se, tini kaham samani tongkhe se, kaham jaga thangmani tongkhe se, kaham samung tangmani tongkhe se, kaham borok bai communication khe tongmani hinkhe se, khana ba kaham wngnai. Haini bagwi future hwnwi tei kunu alada kwrwi. Future wngkha tini je nwng decision nai tongo, tini je nwng samung step khai tongo, aboni upor se khana wngo. Chwng mai bornai borok bo mai no ma ranai, rubber kainai borok rubber bwtwi no manai, mwkhwtwng kainai borok mwkhwtwng bwthai no manai, Nini future no, nini life no, nini life nwng tamo kai? Nini life o je nwng kaio, abono nini thinangni bwthai wngnai. Abono nini future. Haini bagwi phari, ang joto ani viewers rokno omono sana naio je future hinwi tai kunu alada kwrwi. Tobo chwng future no je sina muchung kha hwnkhe, tini ang tamo decision khlai, tamo samung khlai, ang tamo yapri sewi tong, ani profession tamo, abono naikha hwnkhe no chwng khana ni sai manai. Tini tabuk 2024. Kuno ekdin salsa chwng achai phuru, aphuru bo chwng sina muchung khna, chini future bahai wngno. Tini je chwng 24 o tongkha bwle, tini chwng bo jaga tongba, bo yapri o tongba, bo step o tongba, chini joto jani jani life juda juda. Aphuru je step nawi phaio, je samung tangwi phaio, abo bai se chwng tini wngya diba? Amhaino khana bo haino wngnai. Abono joto viewers rokno ang obono sana naio, future hinwi kunu alada kwrwi, tinini samung baino chini khanani future swijago. Aswkno ani samani kok, ani kisisa kok share khaithani o chaya chukya rok ang sajakma tongkhe norok nakarjadi, norokno haini hai hambai maro.